Sopite ho, tuni nikho hi thil ijakai kachoh ho kaga pedoh diu ahin, video vechai kei din kitem uve o. Chemcha kapoh jeh khu ipi ham tile chi ni ni a bol hop diu post khat na ni ni. Post khat na ni ni. Amun chu bol tau na cho he. Na. Achar. Tua achar dang ago lai tah hin lamkai pon ve leu chun lha thum kachol nau chu tua mipi ho mu dinga neo khat kahin koi diu ahin. Koiman nagel se hih uvin lang. Kape thei kham kham kape diu. Surf bom khat kape jong leu kipah tah in nasan pe diuva kahin tem nei uve. Achar ho jong hi front line a na. Duty po ho sun jang ken thei so hon bu tui. Thu jama ga le diu. Ga mi ga le leu. Masa chu ken duty po, duty po sa kapan la chu char kakipoh ji he bu to kami ke. Tui a tui he. Sai, line bong noi jong um e. Chini jong um e. Aphai tulpi sunga um ho hin. Achar jong hin adu lou mai thei hin front line a um ting khu. Tha chol ting. Me jong tui lou be tha jong chol thim a sun jang a um ha ting le du lou lou ding du he. Du lou lou ding pon kidu chai jeng nalai. Ka chol ta, ka bol pen tuai. Tam nalai na. Tam e. Bora thum bora li la pa di um nalai. Bora nga lang vat nalai, sopite ho. Front line jouse kan vil jou lou jong nomo sa hih uvin lang. Pa Dream Jai panlah na jal te mo te tu chung ama le le lou a team ho toh. Kitoh tah a bula pat. Boi ni macham lou hi la kan jo thei jo hin. Tuni nga hi katoh gau chu mipi ho dinga kan hop doh diu he front line ho dinga. Tuni kho hi pasal ngen kong che diu hin ajeh chu lampi jong hahsa thim in na. Chule tuni kho hi numei ho. Dharna tou ni a chu numei ho khat cha kikou lou hin. Pasal ngen kong che diu hin. Numei ho dharna tou un Peace Ground a khun War of Remembrance mai a. Pasal ngen tuni a kong che diu gari jong dim tan tua kho David loi kong kapoh pa leu gari adol talou na. Bolero pickup ana kihoupiu chu. Bolero pickup chu tuni kho a dharna tou hon nupi hon man phat na va thei talou a hi. Car kahin man ahin hiche car hi. Idol tam talou, idol kham bep kong che diu hitai. Ok, chen chu ding tho, kong kipat doh diu tai. Lai hin Sir Mimin aum in. Guys, tuchung Zalengam lucky draw kibol chu. Dei bang ahi u tapon. Lai hin Sir pa hin alou thei lou a. Neo khat volunteer ho ding gel khona jal a chu kana lhai ham ham ahin. Tua hi outpost sagi tabang kavel chai tauvin. Kahung lah be kit u hin na thil ijakai hi. Keiho na kakoi peh uva tua hi Chingphei lam. Keiho na lah pa din. No na jong na. 20 30 man tabang thil ijakai kicho hin. Hijongle post khat na chu. Borkai bom khat kahe poi, good night bom khat kahe poi, kipah tah in nasan peh diu he. Chini kahe poi na. Chini kahe poi na. Na gari tol jong kamu pat na he, sir. Gari so na kana tol thei tai 2017, 18 la kana tol thei tai. Ka bepa kaga noise kei banga mai mai lou. 30 man a tol thei, car jong tol thei, ijakai jong tol thei hin. Helicopter jong kho brake ngoi lai ham hin leu ka tol in de. Helicopter kho brake het lou jeh a tol thei lou he. Aeroplane jong kho brake. Aeroplane jong brake. A brake khu sui sam me tho diam. Chut tho diam. Ahilou le pom diam. Me tho din te kati chu kei. Kei jong. Kai sap dan a na. Kai tho din te ti ko ka gel. Chung langa pat a kai su diam. Hilou, aeroplane jong kipat teng tah a ga bol jeh ho speed pe na hi a. Akitan teng. Aeroplane gear khel na lungdong ahi, sir pa. YouTube a, how to aeroplane gear changing into water, changing into water airport ti khat kihol lou a. How to change gear? Flight aeroplane, Indigo, how to gear changing into water whirlpool. Na, in a high skylight. Na. High skylight chungvan gam a kona. Tula chunglam nei bol chunglam a na. Gear iti kikhel ham. Tol tong khalou a gear khel jeng chu kada. Jeng ya. Asa mong mong kong kalung kham tho e chungchang. Henge, sopite ho ipi jongle lai hin superstar mi khat atouvin. Lai hin Gogo atouvin. Lai hin Dream Jay alai. Zogam pa diu, kapu pa diu David ho lai na. Tuam loi ho pu pa diu na lai hin boat ho to. Na. Henge. Lamkai ho lang ho ngen kahi ve tuni che ho. Tuni second round a tan kana nga nga le kakong nat ya mi na ka kijam le. Hung lhung uva tua he hu he hu a kache jeng uva he chan chu ta hen. Adum chat le di ko. Post, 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 adum lei kani. Sida kao, adida chalo. Kate mi nop dua kimu di la. Jirirom side di Tamenglong district ni. Kai mai. Ka den. Kijan the eng. Bro, jar man ha cha. Chija, chija. Hau to. Hello guys, I'm YouTuber. Nute ho kache bai bai. Mon thong e. Abe, Tolbung chu na. Thopi dinga hi chingthei lang geiya hi visit ding katiu ahin. Hichea dinga chu keiho hin akiom diu chache, chini, bongnoi, ting la jan la kihal diu good night ho na. Kasei bang uva chu, tuchunga kapa hi bang uva chu hin hop ti diu ahin, kapa. Kanang lo bon hi nang na soi pe kino. Dang la doh be o, ikhat bongnoi chu bom ni. Abe, a post min a soi da diu ha. Korean ni khat ta. Chilai hi. Chilai hi. A post min hi. A post min hi, ai le kisei lou de hi. Na, a post min kisei lou ding, kahin hop thei diu hin, chingthei chan hi tile kihei jeng e. A post min ho kahin sei lou diu hi, post chilai chilai koi koi pang ham ti min ahet thei lou na dinga chu post min sei lou ding hin, chilai hi, frontline, tua hi chingthei lang kong pha an diu a chi lang hi apatna lang ahi in na. A post min ho kisei lou ding ahi. Chini chu toh, chache chu toh bongnoi na om diu, na kisilna diu sabon, bui, na ga ne teng ule, dal me, ti ho na ga ne teng leu khat ve, achar ho na ga lih diu na. Na lih khom diu. Mi khat changa da kipe lou, post a to ho a da kipe hi. Oh. Colgate, Colgate, Colgate. Chi, Colgate hapa. Colgate. Ga chibai o, ga chibai o. Ale o. Tam o ki ga sa. Ale la. Ale. Wai, ama ka chin diu tampi um nalai o. Kita ven ka da. Na. Nge, nge, jo le, mi vet diu chu, ka hung diu, kit, hung kit diu chu. Mi na sang na. Hoi thei na ve. Tua hi army check post a na, ga ve lou chun Tiger khu nom diu a sepai pa toh ga tou khom e. Hung kin o, hung kin o, hung dalha jeng o. Dang a kisei tai. Thank you, sir. जाएगा, sir. Hello, guys. Mu bam. Chulai ko e. Meitei esan ho gari kikapna chu na. Lai post kom ko e kap nau chu. Gypsy tel hela khet nau chu na. Nam sepai ho ben. Ngalom lheh jengin, ipi hai khomin hilai he. Laika Molngat. Ha? Laika Molsau mo no? Ke a kap kha. Ong in, vang in. Chu vanga lai khel a Gypsy ham len ta. La kona kha khet ni a, lai Gypsy um ya kum tia kap ni lai tel chu. Ajan an pha o ti nai chu na. Ajan an pha o. Pumpi chu ya fit nom ka lung tham. Lai lung ta fit noi ta. Pura ta fit ni chu. Ya bo, sa langa frontline a um ho hin ne jou lou ahi. Che kiphe jeng ahi. Tapa hung tong nang hung. Sopite ho tun nikho a gamla mong mong tan ka che nau ha. Amun a molong kisei pon tin. O ti ho, he pa ti ho, ve lou chun het jeng diu hin. Ji cha dalha gam nam ngailut na jal a hitia sun le jan a um jeng u hin. On rule a jui u hin. Ya hi tun nikho a pe thei kham kham. Chang a chang ni man jong le ka ti uva. Oi Pu Dream Day ho to ka che u he. Sina mana ya. Tua, hilai frontline hi amun hi danger na mun ahi tan. Chilai mun ho hi duty hoitah i poh lou uva le i gamsung chu mo se jeng ding hin, chijeh a chu i gam uva, i gam u a kitup thei ding a he u te ho, pa te ho hin gothang tampi kiso lou hin, duty post ho hi ti banga kiso lou de hin, amun a duty post ho na sut na jal na, nam mipi te ngailut na jal, kho le veng ngam, ngailut na jal le gam le go ngailut na jal duty a poh u hin na he pa. Hichu na ho dinga chu keiho eimi YouTuber, YouTube na het diu ham he pa. YouTuber hon na. Duty post ho hi khatvei beh panpina ka bol u te. Tia hi ka hung hi in na. Hichu, nahon jong nei sanpi un lang jan le thokang tam thim teng good night na kihal diu. Bu na ne teng leu achar ho na ga me diu na. Chule na not na diu Colgate ho na. Na bon uva na kikop diu he pa. Chini ho na na ki om diu. Ka bol thei sung sung kong bol bou chu he pa. Pa ta nei sanpi diu jeng ka jo kham kham u. Ka che na. Sabon na kisil na diu. Toka kihom khat na ga lhau lha nom long leu surf ho na. Surf ni beh hung kichoi le pha ding in. Gal sunga um in chi bong noi hi na, na ga om khom diu na. Nge, nge. Kipa me o. Nang sei nom ne le pa hung sei. Sei pa sei nom ne le. Pathen in na umpi uvin tin o. Natohna machal jing in tin. Aban ban chi sanga hoi jo le pha jon. Hin tam jang jing vo. Pa om e. Hiche lai post hi, post ijat ham khaset kan visit nau mun ahi tan, na mun kisei pon tin post hung kichun phei in ban ban a. Tua hung malang ai post tampi um nalai in ka ga che jom diu hin guys. Aban na ve kit uvin. Ti pai u te le. Tam. Jang. Zablun. Kon thoi. Hiche lai a school in jong hi mi hinkho jat ham khat na siam doh ding ka tahsan in. Tua vang gal le tol jeh a mi khat cha kai jou tapoi na. Tua hi sopi ho front line a phailei panga geh ho na, thousi thoukang la um ho chu ka kimupi diu. Pe thei kham kham kan pe kit diu he. Nge, nge. Da veleu chun, tabang a ha genthei tah khosa ahi uvin, khopi sunga um hon. Om dua chan thei nan diu va. Ga veleu chun Pathen in eipeh u i gamsung hi nom mama jeng in phailei jong eng jin jen jeng. Hiche hi ipi dinga eihon Meitei te mohseh a ipi diu ham na sopite ho. Thinglhang pa in jong amen che cholbu akiti in eipao va. Ipi jong i gamsung ga ve uvin lang tua front line ho umna chu. Aban ban a kan vil to peh u ahin. Anom behseh jeng in Kuki land hi ve uvin lang na. Hiche hi bulei changlei ho hi damsunga ding leiset kichai ni gei a. Eihon ilo got diu ahitai. Tua hi front line ho kicholna mun a kache phei peh u ahi. Keiho tuni kho hin, keihon kana bol diu va um jing sa. Jeng le, kani masanga hi Zalen gam lucky draw kana bol uvin. Hiche Zalen gam lucky draw chu dei bangin ticket ni a kai kijoh lha thei pon. Hijongle, akham kham a chun sang ijat ham khat hi lamkai pu hin ana koi doh in. Amaho panpi ding dei ni jal a chu na kana toh u ahin. Tuni kho hin ijat ham khat kavil chai tauvin. Tuni kho hi chulai post jong asei doh da phot uving katin. A post min jong sei ngai pon. Jongle tabang a thil themcha khat hijongle, ape thei a kaum jeh un Pathen kathangvah uve. Tuhin, Remjai phat iga pe uve. Hiche post a sung lang ho jong ha vet dau tin na. Galmi te nang video a mu diu ahi jeh chun YouTube a. Hiche lai a, keihon thil kahin bol nau, lucky draw, Zalen gam lucky draw kahin bol chu duty po ho kithopi ni dinga kibol. Hin post ijat ham khat hung kive a, lai hung kilhung ahitan, lai post jong hi amin kisei deh lou ding. Post hi aban nei cha hung kive ding. YouTuber hon, eimi YouTuber kiloikhom ho hin, neokhat kiloikhom uvin. Kajo kham kham a amaho kahin pe diu in, hanot diu Colgate them. Chini bong noi kiom diu themcha che. Surf ho, toka sangkhol underwear ga lhau lhan diu ho vel. Sabon nong ni jauvin chong ha ga kisilna diu ho vel hin tin. Chule, kahin hop ding hi khat khat na o. Lamkai ho. Lamkai lang hon ga, lamkai ho. Lamkai, ding vo, sa na hung ding. Din nong ngai dam mo ipi. Na la chai tiang lau na. Kipa thu hon sei ne ta. Good night hi, good night. Jan le thokang tamna a kihal diu. Surf hi lang khun ni khung dalha uvin, tua hi khat ga pe hin. Chule Colgate hi ha notna diu ahi in. Bon a kikop diu, sabon hi ni ahi in. Ana kisilna diu. Ni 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 thum to dai jong la hun. Bong noi. Khat vei don. Chache a kiom diu. Chini a kiom uva, aga don di diu. Hi ipi nan ham ti le neo khat hung hap be leng. Asin hi cha lou hin tin. Ipi ta. Asin hi cha lou hi achar. Bu toh me diu na bu ne pet leu ali diu. Hiche jong chu ka ga pao mo mo nge. Hiche, tua hi lamkai ho neo khat houlimna neo khat ga nei. Cha commander pu. Commander pu nung houlim le phan te. Lai to. Lai to, lai to. To. Ma sei jat ngai ha. Enge, sian neng tak pa lo. Ka pa ta. Kipa umin, hita YouTuber hon. Ngailutna jal a, frontline ngailutna jal a. Tuni chan geiya nei hung vil u hi koi, ipi ham, hahsa genthei ngen kin hijongle, hahsat genthei lai tah hitai hi. Neocha cha kitho khom u hi, eiho a dinga kipana umin keihon ka kipah mama jing uvin, mabana jong hung machal jing uvin lang. Chule natoh natham nauva, chusanga hoi jo pha jo a, frontline galmi ho ahin lang ahilou le keiho, che duty post a um ho, hahsa lheh jong leu veng. Nanghon hita nei hung vil uva, thil athupi hijongle nei hung visit maimai u hi ka kipah uve, ti chu kan seidoh nom hin tin chule, mabana jong nahung lolhin to peh uva, chusanga hoi jo le pha jo a, pan nan lah diu hi ka kinem jing uve, YouTuber ho, ka kipah val uve. Kipa um behseh inge. Kipa um e le. Sei ding tam lheh jong le, chen chun chai tau tin. Tam lheh jong le na. Nge sa pa. Kit teng le sa sial 10 beh kan khailut diu. Sa sial 10 beh. Sa sial 10 beh hol dinga. Ka beh chibai, chibai. Kei bol bu ki. Ka kin. Tuni kho hi. Aga koma ding pa tu masang loi pa beh pang head shoot bol pau che hin. Pathen jal a hung damdoh kit. Bai nen kap kha kha va chu hilai mun hai. Lai a chu, ina ki um lou in na. Mun chom, gam chom kiti le. Tanga Sadar Hills nga kom hi. May date 4. Ipi na ti nen kap kha va lai a theu vang a chu. Sai theu chu na. Thia chu kheman lou na hi vang a. Thi ta bang an kigel. Kheman lou kiti le. Alu chu kheman lou na, kichat chat nin chu sat pen hi a chu na. Neo khat hung khin lang phat na chu, thei ta lou na. Na jeng na. Cha phat na chu, chi phat na chu pui ro a. Mun chom a treatment bol e. Assam hin ale hin nai loi pau ha thi a na kigel a hitan. De pang ta chung chet. Na kha pi he mei changin. Why not? Online a duty ding ma jong. A pon tho lheh ngen tai. Ni 15, ni 20, ni 30 ti a duty ama hi pang jing ahi in ama hi. Ne ho la kheu lem piu tin me ho hi pha pha nam tulai na me bu le me kisu nam. Kisu na na. Kisu chu, kisu na na hi vang na dal kiti tiang le na. Dal ho me ji vin. Amin ipi me me na me ji vin. Jingkah in ha. Jingkah lang le, ipi sei phat na sei siat na man dem na jingkah lang le dal kine a, nilhah lang le hawai kine hi. Ta dia hi ha, dal kiti jong na min i ja jong le na. Jingkah lang le dal ne wa, nilhah lang le hawai ne jiu hin. Control le. Ha, chu achar ka piu. Ka piu, ka piu. Plastic tu la. Plastic ngai pa, kon pai. Plastic a tu khai lou, bai yeng he ka. Na biak a tu, na biak a tu. Ka kong boi he, ka kun thei poi. Ha? Neo khat gift ga bol ding. Kipa me sopite ho, tuna ban chal kin tin, post se kisei doh kit pon tin. Ja ta dang om tin heu ho yeng, ima cha pi kham ka nei po hi jong le. Hahsa ta ki ho hin. Adei beh ka vil ding kati uva hitia chu Jolen gam le kit ro kana bol na chung chon uva chu. Tun kho a post ka vil na ho ko lang ahi tan. Ipi jong tun Remjai in pedoh na hung nei in tin. Aban ban a houlim ngai diu he. Tua eimi YouTuber kiloikhom ho na. YouTube video an sem ji ho hin. Sem thei dan dan a YouTube video kana sem ji uvin nam ngailutna jal a pan kana la tho uvin. Chule tu chunga jong hi thil neocha cha hi jongle, duty po ho ngailutna jal a hi keiho hin, jan ho le akiom diu chini bongnoi ho them ka present nom uvin na he o. Ahi chu suna jan a genthei tah duty po hi uvin. Aji acha insung lou ma hin dalha uva langa hi gam le go ngailutna jal a, gam le go min eilahpi khante ti gelna jal a pan hung la uva duty po jing jiji u chun amaho ding hin keiho hin pan neocha cha ka la nom uvin. Hiche a duty post min ho ha sei dau hitin, ajeh chu mi khol hat jiuvin thu le la phat lou jin. Mun ijat a mi thil kahung hom phei tauvin tua ma ban hung lang pa tampi chen ding duty post umna lai in. Ka hop thei chan kahung hop diu hin ka hop louna mun ho duty post hon hung nopmo sa uvin lang, gel se uvin lang. Hop thei chan, jo thei chan ka bol got na bou ahin. Ka jo chan ka bol got hin ka jo kalval ka bol jou lou diu ahin. Ka jo kham kham uva tua hi salpho bang he o te ho hin. Akeng mo ja ui ho vel na kilhau lhah na na man thei uvem. Salpho bang hi, akeng mo ja ui ho na ho an lhau lhah na ho na man thei uvem. Good night ho i tho pang atam ting la na hal uva pha em. Bongnoi ho hi to, chini ho hi to, chache ho ho na kiom uva, ana don uva pha em. Duty po hon na. Lel ve ting leu. Chule Colgate ho jong hi, hanotna ho. Koya poimo imacha hilou. Imacha hilou vang ai Colgate ho vat kum tam ji India chu Colgate ho hi, na bu to ame diu achar na. Chi bu le me tui lou behseh a dal ho keu hung ha ne ji ji uva chun, achar ho bang hi, bu to aga me thawa aga li diu aga bu lut na a ni khat ni ni aga pan jong le pha chu me ti a hi kahung khat ni o he o. YouTuber ho, eimi YouTuber ho, naote ho. Nam ngailutna in hung kalsong uvin. Tulai tah kho pen chu adang dang sa hen good night kaha dei dei set uvin. Ajeh chu ka umnau khu phai le hin na. Jan le tho ka tam tam hin. Kipa um lheh jenge. Teng le chini jong nung pe uvin, adang dang jong hin. Nangho chengse chunga, hung kalsong chengse naote chunga kipa thu, nabonchau chunga. Kahin sei a chom lam pen in. Ai, le, okay, ka na le. Alim jong hat to mong mong e, Stallone na bang jeng e. Rambo, Rambo, ti su ni le kilo. Le, ti ni kichoi. Hulai khu a ka be. Lai khu Sabung pineapple, Miss Good man na. Pineapple Miss Good. Khonum takai ho, khu Sabung le. Guys, ga ve bo lai khu Sabung kiti chu he, ka mu pat na hin na, pute Gangte ho khu he. Milui Gangte te khu he. Lengthei vang dim jeng a ning ning in. Oh, na. Lai, hoi lai a mun he ka be. Lai hi, sopi pau, LS Mangboi, na bei na mun chu lai hi na. Lai mun he he. LS Mangboi lai mun a hi gari back bol got lai ta na. Oh. La ko na hung leng ngai dam chung na ma pa. Chi. Hung ve bo lai Meitei ho umna kom cha ai tai. Lang a khala, lai a, phai le lai no ai no ko na. Na. Ei ho, ei mi thiang hilou hi a, khom thei u ya na. Koi mi hai, kom. Khala phai le ho Meitei ho a kit ta. Lai Meitei ho phai lam lang, phai lang lampi chu na. Imphal langpi lang chu. Ga ve bo guys, nice cha tai. Oh. Kap jeng thei nop ma me na. Hapa. Na video kana be jeng ju he. Kipa me, kipa me. Lai ho, lai ho hai hapa. Lai ka lai le le ho me the. Koi ren tak. Gokul long kan ung lai ho Gokul. Rem jeng Gokul ka ga mo ati e chu. Gokul kai ku hong ga da lai le le. Guys, anai a nai tan na ka camera hoi lou jia en cho ko yeng a Loktak koma cheng ho Meitei ho. Lang la Pu Mangboi loi thin a choi hin. Mang ko na bom hen kap mo la lai chu a Pu Mangboi loi chu se kha he. Khai le tua hi front line dang kan vil kit diu ta e. Chong i pan nau mi um ta lou. Front line her ho mong mong chu ka kimu piu e tan. Lai a chim ta na mo hin. Oh, chibai bol ta sar pa. Hiche lai hi le a post min hung hi kisei lou ding hin ajeh chu, Sante hen lang ko hi jong le min video vet ji hi chu YouTube a hung kipost ho hi. Tu chunga Zalen Gamla ki YouTuber hon kahin bol chu ipi ding ham ti le. Sun a jan a genthei thu a duty po ho na. Ajeh chu a insung mi toh lungmong lhamong a imu khom thei lou a duty po a, genthei thu. Bu le me tu hi jong le, a um ngei a hin kho mang jeng ho. Amaho hi hon ka lungset ka ngailut na jal uva chu ka bol thei sun YouTuber hon kahin bol uva hin. Hiche kahin bol chu, ka jo kham kham kong bol uva hin thil hi hoi man tam hi jong le kipah tah in eisan peh diu hi o. Chache hi toh, chache hi toh, chini hi toh, bongnoi toh, khongai ta, khongai ta, bongnoi hi toh. Chuchu na ki-om va na don diu o, na thao chol teng le. Kila thou kang tam behseh teng good night na kihal diu ho jong hin tin. Na ko na not na diu, na. Hawal si sena ngai he duty pu ong le. Na na kinon diu Colgate. Surf ho hi, na keng mo jo ui ho, na la sop la na diu o. Sabon ni ja vin, ni khat ni ni, ni thum ka poi, ni li ka poi kisil na, na la man thei vem o. Le, Dallas, achar hi bu dal na ne pen va, dal ta bu na ne pen va, bu tui lou pen, achar ho na ga li diu, bu lut na ding a na. Nga man diu o, na ne khom che diu o, ta na. So hi ka bol thei sun YouTuber ho, eimi YouTuber ho kan bol hin. Gam le go nga duty po hin, ipi dinga duty po ham, gam go min ei la, kha vin che ti. I ven o hi in, sia ven na va pon tho ta pan jing jing ho hi. Mipi te jousen, amaho pon tho dan hi, na mu vin, chule, KIC ka poi, koi, koi ka poi, sum hung kidon a hi jong le, amaho ngailutna jal a hung kidong ji hin an chang ne diu ho man ho. Jeh chun sum le pai ana pe thase po. Pon tho ten peu te jeh chu amaho hin pasal hung leu kibolpi de tia pang jing ahi ve. Chule houlimna kipa thu neo khat sei nom a le va sei chau ta. Kipa me, tuni, YouTuber ho, visit ni hung bol hi. Langa hi a kium hi noma kium hi pon na. Genthei hahsat. Langa kium jeh uva khu, phaitol a kiti le Lamka langa hi nom ta, i nu i pa te, sopi te um thei. Hijeh chun Lamka tol sunga um ho, umchan dan ho, langa hi ja ji tile anom thei pon na. Sopi khat le sopi khat ga kina ding chu ei thei pon. Ei chun a koi koi jong le kingailu hitin. Tua jong hi keiho pot jong la bana lut ding um tho tho na. Tua hi rotation kitol tho hi. Hijeh chun in langa um hon jong, taona ning gel doh jing uvin lang. Keiho hi, ga kisei le, i hinkho kipe doh ahi tan na. Ei chu, ei chun. Hoi lai jong le, kingailutnau chu, kivetsah to te, ti hi. Sopi khat ihi ve. Chu kan sei hi. Inlang ho ching thei jiu te ti thu ahin. Ye chu na. Chilai a duty genthei ta po hin, a duty po nau in hon nom diam na ti na lhang cha khat jo video neo khat do ta chu la na. Lhang cha khat na va pui. I galmi teu hi. Umsa ahiuvin ahi, kaosa um ahiuvin, hiche kaosa ho le lai a kaosa ho chu khet ni le che mat jing kit ding ahin, hichun Lamka tolpi sung langa nom ta um ho hin, thal git ti ho jong bolsah pou tin, chule kitohmona thu tamtah hung hol pou tin, YouTube, WhatsApp ho a jong kitohmona thu hung ha sei pou te, langa pang ho di gel jo te. Hichu kahin sei nom uve. Kipam behseh jengin. Ho bro. Lamsel uvin nang, nalupna vang pha mai mai thouvin. Ngam jong ana umin. Kei imacha kahilou vang, tuni ka gamu a patna hi mai thei ahin. Boi masanga vang chu kan chom lup jap in jong na ka kong na an tun jong. Ka be pa hi na ga he di va ka sei nom chu ya le a kong hi tua hi a vang se na ka operation din lai hin ama hi natna hauvin gal kap mi hi poi. Oh. Mai gal kap thei mi hi ka kong be mo ka kong. Ti ta ko ma. Gal kap ngai ama hi be le ka poi. Gal kap thei pasal i val ham i nei uvin. Kei jong ka um e ol mo po te. Next time la sa sel nga kong tha de lai post a. Kitep na khat. Sel 10 ka leu ding am ta. Mo post ang sel nga. Date 24 le. Kipa me sopite ho. Ajat jat so thei jo tam nan hi jong le. Bro te ga a kheu nau chan ju tan tin. Lai ve lau chun direct Meilhou umna ahi tan. Alang chu IRB camp hu Meilhou ni. Ahi jong hi ta ho ba. Ave bo sopite ho. Lai khoi jeng tai ka dip cha jeng a. Ipi ti sei da ham, Loktak tui jong kimu hel hul jeng tan na. Ta kivet tua i kap li jeng thei hin ve lau chun. Tan darbin khat i nei uvin. Darbin na an to ding phat cha Meilhou hin mu jeng ding kinap na e. Ka te mi nop dua kimu de la. Ka kivet tu hi ho he. Ka den, kijan lheh jeng. Bro, jat man ha tia. Cha khu, samlok, chi khu lam di chu. Ila ka na mat pau chu sopite ho, chilai hi tiuvin sopi pau chomkhat ga houlim pi nge. Bro, iti lang panga mat kha ham neo khat hung sei tim. Thu vang chu da. He chin behseh chu hilou pi chu jong le na. A thil um dan pa chu khulanga a china pa chu na. Lai chi khu main road hi ana. Chi to, bete chi khu he. Naranchei lampi na chu lam le na. Chu a bunker kam ho. Chu a tha a sau ta chu chu. Lai ko sepai hong to, la hong to. Chi bunker, chi anui la khoi chu. Chi a kang kimu na khu na. Amat nau chu na. Lai khu. Chu a khu anum dan, chu sei dan va chu na. Gou do man hilou na. Ajan la po ya, ajing kala thu, a thu ke pan. Amat pau chu. Masanga ESO, CSO ha pan na la kihuhdoh pa chu nai sopi pau chu. Lai chu hin tua asei ma bang a chu lai la bo khoi dan. Ga chia ga imu dan chu. Man hong chu ato set ato di lam kiat lou jia chu. Mat kha a no ma hi bang a chu so cha kit na kidang behseh jeng. Ken thang vau ve. Chi hi Khoirintak akitin pute a kom ho kho ahin na. Khonom tah hi. Ga ve lou chun gam hi tabanga nop jia hi ba Meitei tah nei thang siat ang chu na. Tui la neng jin jen jeng. As, tui vang chu hi mong mong e guys. First class ahi tai. Tua hi ka lhun nau ang ka khomin ang ka ga he kit tapon front line kichaina lang ahi tai. Anom behseh jeng e, Zotui chim, Zotui theng. Don dei mai. Wow. Tui hoina hena. Tiat um hiu hiu jeng na sopite ho ga pe lou chu. Sepai ho na um e. Yo go nin kap te. Ai ha ka ho pi cha. रास्ता में दोस्त को थोड़ा अचार देना है, कुछ खाने के लिए दूध देना है, हेल्प करना है, 5 मिनट। सब प्रॉब्लम नहीं है, आप जल्दी वापस आइए। सिर्फ 3 मिनट, 3 मिनट बात करना है दोस्त को। कैसा है इधर, ठीक हो? सिपाही लोग ठीक हो? तो हम ठीक है, हम इनको ठीक है। Tuni kho hi aban ka chot kit be u hin, langa khut saupi kahin chondoh tauvin duty post hi, ka hopdoh hi 20 lang val ahitai o. Duty post hi kahin hop be, kahin hop be diu kajo chan uva ka hop diu ahin, hiche hi a last lang ong ahitan. Duty post a ka hop mau chu ipi ham tile, eimi YouTuber hon na. Gam le go ngailu a duty asun ajan a duty po ho ngailutna jal a hi, kipah thilpeh neo khat beh kapeh u te. Chini bongnoi ho beh akiom diu, adon diu ho beh kabolpeh u te ti ahi lunggel nei a hi kakibol ahi o. Chule sopite ho, duty po ho jong hi taonan geldoh jing utin dammo veiset amuna jong hi, atoh jing thei u hin chu neilouna diuva chu taonan jong geldoh jing u hitin Pathen koma na. Chule amaho hi keihon kapeh nom u chu imadang hipon, a duty post mun jong hi seidau te. Ajeh chu tulai le la phat lou jeng, duty post mun jong seidau tin, duty post sunga mi ijat um ham, mi ipi ham ti ho ha seidau tin. Chini akiom diu, bongnoi toh akiom diu, chule sache akiom uva adon diu toh, hanotna diu, Colgate toh, chule amoja ui ho gasop lhahna diu, Surf ho toh, akisilna diu, sabon ho toh, jana thoukang tam teng Good Night ho kihal diu ho toh, bu neh teng le bu tui behseh, me tui behseh lou ni ho teng le aga lih diu achar ho na. Mix imli, haithei, jat jat achar ho jauvin chu hi keihon ngailut jal a kabol u ahi bou ve. Ajeh chu duty po ho hin gam le go min eilahpeh khah uvin ti uva, asun ajan a pang uva hi amaho hi. Genthei athoh uvin aji achate umkhom theilou, a in lou muna nomtah umkhom theilou ho panpina kabol u ahi o. Keiho lai hi duty kapouvin, nangho YouTubers hon vena, post visiting tobang ti danin, kithopina themkhat, thil sabon, Surf, ipi ipi tia neipeh thei jiuvin, Pathen nangho jong na phatthei naboh hen lang. Keiho jong phatthei, lungmong sel um leu. Lungmong sel a kaum a, taona kidel to jing leu hen. Ti chu kaga sei nom e. Oh, atam vang hi poi na. Oh, na kipah tah na kisan, kipah uve. Kipah tah na ne diu ne na don khom diu ahi ne. Oh. Lai mun hi lungset um mama jengin na, Pu L S Mangboi in gari ga heidoh got le bomb hung chuhna mun chu ahin, lai song kikoi hung in namu diu hin na hung viral chu. Ahivanga imacha seithei neipouvin, ama pa koma choldo ahitai e. Guys, tua hi Khousabung tinau chu na. Kahung lut ve hin aren. Kagim behseh jeng uvin. Itobang ham, mi ho umdan itobang nam, kanam. Ijakai puri ho kan test diu ho. Tui mong mong lengthei chu Khousabung lengthei. Atui le tama. Tanga to kibang lou e. Tara ka lim e. Lim dan jat chom. Kidam jeng. Hello guys, chulai hilou. Khousabung khopi sung ahin. Mu khalou lai hon na ve uvin lang. Ngo, ngo. Ai, gari ngo. Online duty post, i gam go ngailutna jal a duty po ho. Thil Good Night, sabon, Surf, chini, achar ti ho. Kahin hop peh nau chun, chulai Khousabung kalhung tauvin, eta, Koireng town upper down ong, bona kachom tauvin. Chule tuni kho hi, post a kahung hop nau hi, khat le ni hi, ka gari u hi, ka gari u hi Chingphei area lang kaldoh ding ahi kahi ginchat lou diu a chu lampi se jeh a chu, tuni kho hi lai defense ho koma kidalha a, defense ho hin Chingphei area frontline a duty po ho ana hop diuva ko, ana peh diuva ko kadalha u ahitan, mun ijat ham khat hung video hung kikap lou hung aumin, kahung hop phei phei u tai ka, ta, Kangvai a pat na na. Hiche kahop na ho jouse jong kipah tah a lungnoi sel a na neo lang. Achang phalou post kahop lou hai mi lou ma no mo sa hun lang kahin bol kit teng le kahung hop diu ahi. Hiche kahung hesah u ahi ve. Le, Khousabung area a dinga commander khat ahi ma hi. Kipah. Chan geiya gam le nam ngailutna jal a nahung kalson u hi na. Ana kilhasam lai tah jong hin, tulai chu gal le tol hi kichai hih jongle, alhangpi a hi mi gel dan a hi firing ha um behseh lou, ta lou jeh ahi na. Gal kichai hi sa. Gal kichai hi sa. Chai lou lai. Ahivang a chu duty chu i off thei deh lou hi. Oi ya. Nisea neh le chah tang thei chu umlou na. Chan geiya na ngailut nau nahung vetsah uva, nampi na ngailut nau nahung vetsah uva. Eimi YouTuber ho. Oh, eimi YouTuber ho chunga nasatah in kipa thu kaphong uvin. Pathen in chusanga hat jo le hoi jo nahung pan chini. Phaten ding hen ti hi la seidoh nom ahin na, kei jong tutah thu kahung lhun ahin na. Tua chu MDC pa loinu ga sei le tua chu kahung lhailut se. Nang Lonphai haosapu na. Hei nge. Haosapu ngai kit lou na. Chuti le Lonphai a ding chu tua hi nang napi ngai kit ta chu. Hei nge le, pa le. Lonphai a ding chu. Pa me pa. Hao. Lonphai, Lonphai diu. MDC pu mai mai chibai in bol e pa. Video kap lang a. Kipa me pa na. Kaga che got chanu la, sir pa toh kaga kimuto ve, kipa behseh jeng. Lamkai, lamkai ngen hi ve. Video bol chu. Post tha de chu. Ole, ole pa. Damdoi nei pe kipa e. Eimi YouTuber hon sum hol thei dan a ka hol uva. Ka pranga, Kangvai a pat na kahin visit phei u chu. Damdoi na nang ho bu. Ni na. Chini, bongnoi, Good Night, sabon, Surf. Enge. Bu tome ding achar ti ho. Hol thei dan a ka bol u bu. Le to na kichai. Ka che phei diu mun ni ka pu, ka che, ka pi pa ni. Ole, ole. Kong kile lang teng o. Ti va kan da thau ma na.